สบายดี Iu-Mienh, njien-youh baengh orn yietc zuangx Iu-Mienh. ไลฟ์สดประเทศลาว yietc zungv baengh orn mienh muoz-doic. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx gorngv waac bun taux mienh muoz-doic muangx. Gorngv gouv gorngv leiz, gorngv deic-bung ziouc dingh seix zaangc, gorngv nyungc horngh nyei naaiv lungh ndiev. กดไลค์กดแชร์ ndov mienh muoz. Cuotv รายการ ndov. Cuotv รายการ lungh ndorm nziouv ประเทศลาว Maaih mienh zoux liangx zoux ndeic, maaih mienh maiv maaic saeng-eix, zoux hungh jaa gong gorqv maaih ndov ประเทศลาว. ความเจริญ yiem naaiv lungh ndiev ตามกาลเวลา mingh. Ih hnoi mv baac maaih ziangh hoc longx cuotv รายการ yiem ประเทศลาว ndov. ไลฟ์สด gorngv gouv, gorngv leiz, gorngv deic-bung ziouc dingh seix zaangc nyungc horngh. กดไลค์กดแชร์ ndov, ติดตาม ndov, duqv muangx camv nyungc ndov. Mbuo mienh yiem seix zaangc maiv hiuv camv ndov. Ih hnoi naaiv gorngv gouv gorngv leiz, gorngv nyungc horngh, gorngv lungh ndiev deic-bung ziouc dingh. Mienh gorngv deic-bung goiv yienc dongh haaix, mba'hnoi dongh loz, wuom-suiv dongh loz, lungh ndiev dongh loz, die nyungc horngh mv hnangv aqv oc. Loz-hnoi nyei mienh mv buatc ih zanc nyei lungh ndiev. Ih zanc nyei mienh mv buatc loz-hnoi nyei lungh ndiev. Ih zanc nyei mienh yiem hnangv haaix, loz-hnoi nyei mienh yiem hnangv haaix. Loz-hnoi nyei mienh yiem hnangv haaix mbuo hiuv nyei. Zoux liangx zoux ndeic, yiem gemh hlang, goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv. Yietc norm jaax-zorng biaux jiex yietc norm jaax-zorng, yietc norm liuh aqv gomv jiex yietc norm. Mbuo hiuv mborqv kouv ndongc haaix, mbuo Iu-Mienh aac. Maaih yietc douc fuqv-hei zeiv muic nyei lungh ndiev, mbuo hiuv mborqv. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev mbuo hiuv mborqv. Cuotv รายการ ndov ih hnoi naaiv, maaih โอกาส ndov. ลองโทรศัพท์ใหม่ ndov, cuotv รายการ ndov, mangc gaax njang ndongc haaix orqc. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, mbuo mienh mv gaengh hiuv lorqc. Maaih deix aac, faix wuov lunx wuov deix aac, gox bung teu gorngv mv gaengh hiuv ndov. Lungh ndiev naaiv yienc duqv buo baan naaiv oc, mienh muoz aac. Gorngv gouv bun mbuo muangx ndov. Loz-hnoi wuov dauh gitv lungh ndiev, dauh gitv lungh ndiev dongh haaix, faam-cing buo muoz mbuo gunv lungh ndiev. Mingh gau mienh maanh ciouv, goiv yienc bungx guangc gitv lungh ndiev. Aengx jiex mingh da'nyeic gitv lungh ndiev, dauh gitv lungh ndiev naaic douz zieqc ndov. Da'nyeic gitv lungh ndiev wuom yiemx douz zieqc bungx guangc gitv lungh ndiev. Se daaih maaih fin faaux lungh, ih zanc naaiv maaih fin yiem lungh orqc. Mbuo Iu-Mienh ndov, yiem naaic da'nyeic gitv lungh ndiev ndov. Haaix dauh oix benx fin faaux lungh aqv, yiem gitv lungh ndiev mouz mienh bunh dunx aqv. Bunh dunx daaih maaih yietc guanh naaiv, oix benx naang, oix benx doc, oix benx nyungc horngh, bunh dunx yiem naaic daaih ndov. Mv zeiz gorngv zorqv nie nanv daaih zoi njiec ndau zoux faatv an jienv ninh benx, mv zeiz oc. Yiem gitv dauh gitv lungh ndiev jiex mingh bieqc da'nyeic gitv lungh ndiev liuz bunh dunx aqv. Haaix dauh oix benx fin faaux lungh aqv, yiem gitv lungh ndiev. Haaix dauh oix benx naang benx doc aqv, yietc nyungc benx yietc doix, cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev douc jienv jun taux ih zanc orqc. Mbuo muangx gouv aqv. Deix gouv naaiv yiem haaix daaih? Yiem mbuo Iu-Mienh nyei Bienh Hungh lingh miuc maaih fin njiec deic-bung ziouh dingh saeng-mingx mingh zorqv duqv gouv. Ih hnoi naaiv cuotv รายการ bun mbuo muangx ndov, พิเศษ พิเศษ ndov. ลองโทรศัพท์ใหม่ daaih, mangc gaax njang ndongc haaix orqc, jaengv ndongc haaix. Yiem gitv lungh ndiev jiex daaih, cingx daaih aengx bieqc da'faam gitv lungh ndiev mbuo hiuv mborqc. Da'faam gitv lungh ndiev naaic, taux fuqv hei zeiv muic lungh ndiev aqv. Ih zanc mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev naaic, fuqv hei zeiv muic lungh ndiev naaic dongh haaix? Wuom yiemx lungh ndiev 150 hnoi. Naaiv gorngv nangh nangv ndov, gorngv ninh ประเด็น hnangv. Wuom yiemx lungh ndiev 150 hnoi, mienh maanh daic nzengc, luov daaih fuqv hei zeiv muic ninh mbuo i muoz. Yiem gitv lungh ndiev maaih fin njiec daaih njaaux jienv ninh mbuo. Mienh gorngv hlauv-louh dui naaic haaix nyungc orqc, zuangx korqv lo haaix naaic mv zeiz ndov. Maaih yietc dauh ong, ninh mbuo fiou-fim mienh, maaih fin njiec lungh ndiev, hlorx gormx lungh ndiev maaih nduqc dauh ong i gox hnangv, maaih i dauh fu'jueiv, maaih dauh dorn, maaih dauh sieqv. Ndaauv norm hlauv-louh dui naaic, 100 hnoi, nongc deix jungh gong ndiangx ndaauv ndov. Maaih mienh fiou duqv fim taux dauh m'gitv lungh ndiev se daaih luov ninh mbuo i muoz benx fuqv hei zeiv muic benx gouv taux ih zanc. Mbuo mienh gorngv nangh nangv orqc, gorngv ndaauv mbuo zuonv duqv muangx. Aengx jiex daaih fuqv hei zeiv muic lungh ndiev maaih haaix nyungc? Maaih taux Bienh Hungh singx diex, Bienh Hungh singx maac, mbuo Iu-Mienh nyei diex maac ndov. Bieqc m'gitv lungh ndiev maaih taux Bienh Hungh lingh miuc. Mbuo mienh duqv buov hung, duqv fiou zienh gengx singx, duqv zoux longx yietc gitv lungh ndiev yietc baan orqc. Yiem Bienh Hungh nyei lungh ndiev jiex, mbuo mienh ndortv naanc jienv taux ih zanc mbu'ziex cin hnyangx. Yiem yietc gitv lungh ndiev jiex daaih, 1660 hnyangx mbuo souv jienv orqc. Liuz mbuo mienh ih zanc cingx daaih maaih fin njiec deic-bung ziouh dingh. Fuqv hei zeiv muic nyei lungh ndiev fin njiec deic-bung ziouh dingh yietc nzunc. Jonv aengx taux ih zanc fuqv hei zeiv muic lungh ndiev jiex aqv, mbuo hiuv mbuo jiex dongh haaix? Maaih fin gorngv maaih da'hiuv lorqc. Dongh mienh maanh biaux cuotv Meiv Guoqv, biaux mingh taux Baac Guoqv, ฝรั่งเศส, yiem norm ziangh hoc fuqv hei zeiv muic lungh ndiev jiex aqv, jiex da'lauh dien nor oc. Mbuo mienh cingx daaih duqv njiec dongc zaangc, duqv njiec mungv zaangc. Maaih deix zongc yiem mbong orqc. Loz-hnoi naaic fuqv hei zeiv muic ninh mbuo zeix ziangx lungh ndiev daaih bun jienv mbuo, mbuox ziangx mbuo Iu-Mienh orqc. Haaix norm mbong hlang, haaix norm jiex zorng, maaih gemh dauh nzun jienv bieqc hnangv. Ninh yiem mbuo lungh ndiev jiex aqv, deic-bung goiv yienc, mbuo mienh cingx duqv njiec dongc zaangc. Bieqc mv gitv lungh ndiev, haaix dauh guai haaix dauh yiem mungv zaangc aac. Ndaav, mv gorngv Janx mv gorngv mienh. Janx yaac zoux ndeic, mienh yaac zoux ndeic. Mienh yaac faaux zorng, Janx gorqv faaux, buoz-miuh haaix nyungc faaux nzengc, zaa buoz-touh. Haaix dauh guai haaix dauh duqv yiem mungv zaangc. Haaix dauh maiv za'eix, daaih zuqc zoux liangx zoux ndeic nyanc ndaav. Gorngv gouv gorngv leiz, Bienh Saeng-Mingx yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี maaih โอกาส cuotv รายการ ตลอด orqc, ไลฟ์สด ndongc norm sorng TV Iu-Mienh. Yiem naaiv lungh ndiev zunh bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv haiz duqv hiuv yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv deic-bung ziouh dingh. Ndaav, hnamv 12 fingx Iu-Mienh cingx cuotv รายการ. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv doic. Mbuo mienh maaih gorn maaih baengx, fingx-fingx maaih gorn maaih baengx nzengc ndaav. Haaix nyungc nyei ศาสนา gorqv longx nzengc yiem mienh oix ndaav. Mv daanh haaix dauh nyei mv ceng, mv daanh orqc. Tov laengz zingh mangc fetv nyei mienh. Saeng-Mingx cuotv รายการ bun taux mienh muoz-doic. Mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, weic haaix nyungc? Weic hnamv mienh muoz-doic ndov. Yiem fuqv-hei zeiv mueic nyei lungh ndiev jiex aqv. Bieqc mv gitv lungh ndiev, siang lungh ndiev mv gaengh gorngv oc. Fin mv gaengh zunh ndov. Fin mv gaengh zunh gorngv mv gitv lungh ndiev naaiv haaix nyungc lungh ndiev naaic mv gaengh zunh tuo. Guinh jienv nzuonx loz-hnoi lungh ndiev aqv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc zoux longx, fiou fim, fiou gong-daqv, fiou zeqc-buonc dongh haaix. Hiuv nyei lorqc, mbuo Iu-Mienh, mouz mienh nyei lungh ndiev ndov. Meiv Guoqv gorqv maaih Bienh Hungh lingh miuc, Taiv Guoqv gorqv maaih Bienh Hungh lingh miuc. Bieqc mv gitv lungh ndiev aengx maaih miuc aqv. Mbuo Iu-Mienh ndongc maaih diex maaih maac ndov. Maaih diex maaih maac ndongc haaix, dongh haaix maaih miuc duqv buov hung, duqv zoux longx, mbuo mienh duqv gapv zunv doic, hiuv mbuo. Liuz ประเทศลาว gorqv maaih Bienh Hungh lingh miuc, Kaeqv Guoqv gorqv maaih Bienh Hungh lingh miuc ndov. Mbuo Iu-Mienh weic hnangv naaic, Saeng-Mingx tov gorngv cuotv รายการ lungh ndorm nziouv yiem seix zaangc orqc, bun mbuo Iu-Mienh duqv hiuv gorngv mbuo ih zanc mbuo oix zuqc hnamv doic. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Liaauc Ging, Wietc Naam, Kaeqv Guoqv, dongh hnyouv dongh za'eix hnamv doic, bouh jienv mbuo mienh fingx mingh, mv dungx guangc mbuo nyei zong-zei hei-douh, mv dungx guangc mbuo mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei zorng-zuqv. Yiem haaix norm deic-bung mbuo zuqc hnamv doic, da'faanh fingx Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh, gorngv mienh waac, muangx duqv hiuv, muangx duqv haiz nzengc yiem lungh ndiev ndov. Laengz zingh mbuo mangc Face nyei mienh. Saeng-Mingx maaih โอกาส gorngv mienh waac cuotv deic-bung ziouc dingh zunh lungh ndiev duqv nzengc ndov. Gorngv leiz, gorngv gouv, gorngv seix zaangc, gorngv nyungc horngh bun mbuo muangx duqv. Mv nqemh muangx aac. Haaix dauh muangx wuov deix duqv fing duqv sokv ndov. Mv muangx wuov deix gorqv tov laengz zingh. Mv oix gorqv tov laengz zingh ndov. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo mienh dongh hnyouv oc. ประเทศลาว mv deix mbuo taux aqv, jiex Bienh Hungh zipv maah. Mv zoux hlo gorqv zoux faix. Haaix dauh haiz liuz oix gorngv wuov mingh buangh doic, huom doic, สามัคคี, fiou zienh gengx singx, mv guangc mbuo nyei zong-zei hei-douh mingh yiem haaix, dongh hnyouv nyei jauv aqv. Lomh nzoih mingh Bienh Hungh lingh miuc ndov, mv zeiz โฆษณา ndov. Aav lamh taux aqv. 12 hlaax, 15, 16 naaiv ninh mbuo daaih yiem jiex miuc lorqc. Zoux mbuo mienh nyei leiz, zoux mbuo mienh nyei jauv. Mbuo mienh mv mingh mv hiuv orqc, mv buatc mv hiuv, mv zoux gorqv mv duqv orqc. Da'hnangv zornc nyaanh nor, zinh nyaanh gorqv zuqc zornc, fingx-sokv gorqv zuqc zornc, gong-daqv zeqc-buonc yiem gong oix zuqc zornc, gorx-youz oix zuqc zornc, nyungc horngh oix zuqc zornc orqc. Zornc gorx-youz dongh haaix? Yiem laangz zong oix zuqc hnamv doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih, gorx-youz cingx hiuv duqv hnamv mbuo. Gorngv mbuo mv zoux, mbuo mv hnamv, mbuo mv zornc mv duqv lorqc. ความฮัก gorqv zuqc zornc, hnamv doic nyei jauv gorqv zuqc zornc. I gox hnamv doic naaic nyanc fanh ziu gorqv kuv ndov, hopv wuom gorqv gaam, bueix gorqv njormh. Weic hnangv naaic mbuo mienh nyei lungh ndiev oix zuqc zoux longx, nyungc horngh oix zuqc zoux longx liuz gorqv yiem njiec laangz zong liuz biauv zong orqc. Mbuo mienh oix zuqc dongh hnyouv cingx daaih yiem lungh ndiev, cingx daaih njien-youh hnyouv. I gox dongh hnyouv gorqv cingx daaih njien-youh hnyouv, caux laangz zaangc mienh horpc orqc, hnamv gorx hnamv youz, gorqv maaih mienh hnamv mbuo. Lungh ndiev mbuo mienh zoux longx gorqv duqv longx, zoux waaic gorqv duqv waaic orqc. Maaih i diuh jauv hnangv ndov. Ih ndorm รายการ tov cuotv mbuoqc naaiv ndaangc, haaix hnoi haaix zanc maaih โอกาส maaih ziangh hoc aengx cuotv รายการ bun mbuo muangx, mv nqemh muangx aac. Gorngv nyungc horngh duqv nyei lorqc. Tov laengz zingh ndov. Ih hnoi naaiv maaih ziangh hoc longx. Mienh gorngv ziangh hoc longx dongh haaix, gorngv gouv, gorngv leiz, gorngv deic-bung ziouc dingh. Tov laengz zingh mienh muoz-doic. Haaix hnoi mbuo maanc buangh doic. Baengh orn ndov. Njien-youh baengh orn.